Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel. Aku Naila. Sekarang aku mau buat 11 most defected squishy. Aku punya 11. Jadi kita mulai dari yang defectnya yang kecil. Ini nggak terlalu kelihatan. Ini negara bebas, Bung. Ya, kamu menggunakan kebebasanmu. Udah agak Iya, ini tempat kami. Kami berada di sini lebih dulu. Tenanglah, tidak menyakiti siapapun. Oh, kami akan menenangkanmu. Kau punya waktu 10 detik untuk pergi dari sini. Buat jadi 5. 1, 2. Yang kedua, aku punya. Ayo, apa? Tunggu, apa itu? Yang kedua, aku punya Kalian mau? ini. Terima kasih memperbolehkanku tinggal bersama kalian malam ini. Tidak masalah. Yang Kota kami adalah ketiga, kota yang terbaik. yang ketiga aku mau merasa tidak bisa sampai ke Paris sekarang. yang ini. Sebenarnya sekarang aku merasa nyaman di sini. Itu terlalu slow. Yang keempat, yang ini. Ini udah copot, jadi udah agak defect. Aduh, ini yang keberapa ya? Ada apa? Kota kita menghilang. Apa? Apa? Yang kelima aku punya. Aku tidak mengerti. Pria Granola. Oh, pengkhianatan. Seharusnya kita Udah agak defect Granola gitu itu deh. bahkan tidak memiliki kepingan coklat. Teganya kau, pria Terus Granola. Kami yang menyayangi kotak itu. 1, 2, Ada 3, kata 4, terakhir. 5, 6. Terima takdirmu. Udah luntur-luntur. Baiklah. Ini ada bekas slime. Terus ini efeknya nggak terlalu kelihatan ya guys. Terus yang ketujuh aku punya yang ini. Udah robek. Bread cake-nya udah robek. Terus yang ke-8 aku punya ini. Udah kelihatan kan Itu defeknya. bukan kotak, tapi akan menjadi kotak. Udah ini slow sih. Terus yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kotak-kotak. Yang ke-9 aku punya Lihat yang satu es krim. Ini udah fake. Ini udah fake gimana ya? Ini udah. Aku takut copot. Terus yang ke-9 aku punya ini. Ke-9 aku punya lainnya. Tangannya udah copot. Nih tangannya mana ya? Ini tangannya udah copot. Dengu juga. Sebenarnya aku punya 12 ya. Yang pom-pom itu tuh, itu aku tingkatnya ke-4. Ini kotak yang sempurna. Terus yang kedua aku punya ini. Seperti rumah melambung. Tidak, itu bodoh. Kita harusnya membuat sebuah Nah, ini enggak terlalu slow, ini enggak slow. Rumah melambung itu lebih berkelas lagi. Tidak, itu Yang ke-11, yang pertama nih guys. Yang pertama. Ini udah robek banget. Ini aku udah gunting-gunting. Itu aja. Sebenarnya aku punya 13. Yang ini nih juga nih udah defected gitu deh. So jangan lupa di like, di comment, di subscribe. So jangan subscribe itu gratis, like itu gratis, share itu gratis, komen itu gratis. Jangan lupa ya.